gike nigego chaka nekerengerelio kyo gikuru yugwesa barya yubonjoreria nigo tukwimanya amanke iguru yugo chako bonjoreria koremereria na buigo kumanya ebitango birya biraroro buigo nigo tukwirira iguru yabarya baikiranire neganka yabo yobokoro bonjoreria wibirenko bigoro mwancho mulina kwalya lilime yomurubili bwesa bali yobonjoreria murubili kwa yetu na inche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi Ensa Eyemo n'inzu y'Amaragoba na Boigo Mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cya Mugaso Amayia Ndizi TV Kero muntu nabwo atumuganoye kurweiburetwe gwikabono korende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchiase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chiabutuko na Boigo Mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda Amayia Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi TV nigego kwarigania asenkwana yabene yeyemo aseyemo yugo kwanera amagenderero imeyorogo mkorwo gusi asomogeni omonene arabyo mu waziri w'uburundi bweme Dr. Fred Matiang'i umuriki ubutambe umusubati Susan Muchache na Boigo n'umusolicitor general Ken Ogeto enkwane yiga nebe ritukulia Lamisi kitariki 23 umutienyo yo 12 umwakoyo chinsa ibere chiabutuko Amayia Ndizi TV bwate tariki bwemanyigoro y'amagenderero imeyorogo nkurwo gusi omokene no karanda ukaribye stera nyagoseta omokene no karanda ukaribye njera nyagoseta kaingucha kainkoronga umwanchumurigelia kubwatekana n'ugwonchoreria kw'imiroberio umuroberio bwanchete w'ichinigekero cy'umugusi toguchikobembeo asubutuko bwalero aramisi nahigo nigo togosabwo kwabera igwike weekende tunde baba ngai tenga kindoke moiwe Asamarieta Eriete Kennedy Mirieri Kisemba Kuruari Nyansiongo Nanjirende naikaga igase Ndizi TV kuganeria abagusi bonse pia semwabeta asetu chinga cheto chire chinga gichingia kiara bono twekirenga kiye Christmas bana ngocha barenga bairi hao nonye meyega muguchi gutwara mobe no marembe mutware muragere buya muetanye nande bono kurwa na togutambuka guchimwa ko umuya obe no mwaka toko soa ure no marembe igase simwabe taba kusibon simwanya gitinga tia tubwaterane nari turagendere guchimutu nande jinga kibune chichirega nabura nyore nambale batari betenyare kikora nyore na nobwate kende naboko oko mukubwa mogosha nabokorangiria muntu musinyaine mote binchuga iga nari tubwaterane na bintu korukale nabo twagasiberani nonya kara togokina mabere kigwagasibire kurwega kombe kwangwagererio yomino nere mokareki nere usiba tia tosiberanie nari turatware esuku ekorete kirengia na inderende ngotebanga nyasaba konye motware esuku engia mono no mwaka omuya o 2022 oyo bwebisyo
no yo bwa mangana amaya nonye no bachori bo gochigocha tochora abantu bagotukini buna mwamugusi bia mono sana Nchenkoro Cyrus bitange kurwari manga isecha haki abana ba minto mwamugusi yonsi pia sero basibonsi bitwatebere ngambia mona senga Kenya saa toire hani toikire suku nande mamu no mucheso enga ke yesu kutwatebere ngakamuranja semuri tuli amandasi buya togoke toba muna abantu ba minto amo moseke ulio bwate uwete bube enkoroime sasoka twara mogoko twenjoyo mwako muya gogocha kero monto aiko mwako muya asengenche endonge nani nyasabe na inwe nabaganire suku engia no mwako muya bwenye mafanikio nande kero monto nabasabire nga kamuranje subscribe ase Ndizi TV ite yega nande egere tonyare ko manyamangana amayabu nagwateka boigo tunyare kunyora bosemi obonge omogoko mbwate oyo Yesu omochengo mbwate oyo papa mokumye mogoko no yokimbwate twaikire kiyo musimu bwe Christmas omwancho ndigiti kurwaria nagusabire Christmas yekiya and happy new year omonto minto ayo mugusino omonto mongaini totakenjare guite nende kobwate bito era bo bosoku sana tocha matangago twegunenjare guitete kobwate bintu abantu ba minto rabasabire Christmas yekiya kobwato yo mino gari sanganere oyakoro ko papa antivirus yo kubaretera chingaro chinyasu lakini momento bwazo morobera kene lakini momento bwazo oyo papa na basabire Christmas yekiya and happy new year bia mono sana Ndizi TV obwansu bwomugusi. Mwancho muligereria buna botambe na ukwaniriria ndonsi asobereta se margoba yabono chinga kichira ngo kwaligania SMS ya mangana Amayia Ensa Eyemo yabono margoba helinkomanye alitobereta ukwaligana ikurase mambi yarenge ntambe inyarabono lituko lya Ramisi chitariki emerongebere na isatu mutinye 12 kosege suntekia masaba omwaka bwechiriwe na merongebere no yo mona lyo chikoraga ibere tokuchukumirana no mwaziri otenetensemo yoborendi Dr. Fred Matiangi ase studio cheito elia anyari gotumanya mange anasa magendra kubwaterana nabarai bande ayona yara kolekana chikoraga chinse ibere chiabono obotuko kolinda sensemo yabono margoba nalia yatwa kwaligane buna botambe ngocha nagote buna stariki bune chiarege nteki yagosekebe ngia kolekanete ense mogete buna bona somwa kabweli ya muchimia kianda emerongene tani teto 1948 nalibono oyolenge omwaziri omonenze ya Japan anyaleteka uitona gokwa na abantu bande batano no yomo abu wabwaterentigu asensemo osibale gosegetensemo yechisegi ayo na yakolekana tenga keyo aseri tukuri rero na yakolekana na kwaligana aseri bo isaranso ike nyari gokomanye reterane nkorko Vincent Onyancha. Nigo togo chaka kuya sansa muranira kurwase county ya Kisii umugavana we county ya Kisii James Ongwae litukolea nigarabe no kuigoro kwebara ya Falcon ekonda chinsemo chia nyanchwa ejo gotoka ase county ya Kisii ego chinga kechi Ongwae anyara kwera aliabereka gukora anasoko igara chipara imiyo mu Kibosongo buno muri keito Mirdad Mumanyi agotomanya Eliogokeya ogoicholerana kwa bantu imeye tauni ya Bosongo na gokinia obosombi omugavana okisi James Ongwae nigo omubasolero aigora epara ya nyanchwa Falcon eyokonya ekwagachwa ase ikiranirie eliogotumeka epara korwa epara yeto kurmatangamano ayakogenda suneka korunya bururu
ona baboletie na boletie African Development Bank ne serikali nge pare yibatokonye echiche paka Kisi Hotel na ndenga babolie be dual carriage wele dual carriage wa mure gaiga emile chibe chipara ibere wano chipare chibere ngoja chire kurmo inoga aria korwa matangamano paka daraja paka kwere Kisi Hotel moigwete daraja mbili garia daraja mbili uji gotware flyover nese parego etaigoro moigwete nkarua nkababoria epare iyo bataroserie para korugagwo barosie para ekogenda straight korwa Nyabururu yacha paka daraja moja pare imorochenere tenande pare gia nande kababori babeke lights inje na baboreti karua nande kababoria barosie parende kor daraja mbili so Kenya Power and Lighting egende paka Nyatieko pare inero morochenere te moigwete nkarua rom kababoria ekero bago tirimbo ekero bago ikanyachenge barosie pare ya Nyachenge paka ogembo sobo mu muroyo minto mu repitika banolengera pare yinkolengera ya mageto nkolengera nga yaali paka ogembo ne erami liego etatabaka pare inje nanye boletie mwegwete igo chipare china boletie ne chine nchire na boliri mageto ekero go ikasuneka part of the drawing see atebetenga chipara chiri sune kama garia 1 or 2 roads. I think there are 2 chire less than a kilometer chiro sigwe. I'm hoping inga ekarwa ikire gari kiera no maite na wasukiria abantu suneka ekarwa ikire gari you must make sure chipare chia bindana Esuguku yabere irange na igo ongwaye nigo airali bagerio na kuganiria abantu bagusi esuguku engia no mwaka omuya bwa magenderero muraba ne chinyaroke chiga amangana security during Christmas no nyenge to kwalia takolie gento bobe ekiagera na machikanya sa batebekero kolie gento bobe na bendagera na bakende gyonsi igo yogwa kolile gente kebeko sebano nchonko ba wish Merry Christmas and Happy New Year. Gatia baraibekirana na kwenekia okoigoro gwe pare yo ngamono mokonyi oye Josh Mangi omo MCA okisi Central Kefa Mogaka gatia bande abange ginko ripoti ya Egeta Seni Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi Biyamuno Mildred Momanyi asorobote rwa senchera yobo ikeranu abo bisabu bulende kurose county ya Kisi ligobate birobono nigobate ngiro bulende boisaine anasemega egero berego chikokole kanali tuko liesuguku nabo igo asogo chaka guchengera umwako moya abo bisabu komera nemeyo mu cyobo songo kuruchisapu county chonse chikotoka se county ya Kisi ligoba umera nabo igo nabatene bechichera igobate yamba chikubwatera na kane kinankobe kabaro obulende boisaine imeye county ya Kisi chingakie abanyanyimba bakoro abo banyara bakogandira itaya bonse nigo bariganirwa asomoyegoyo abwase banyara korawa no mokomo komanda okurase county ya Kisi Francis Koholi oyote yabuna bachikubwaterana elikaneke gobeka bale obulendi boisaine anase county ya Kisi bunenjereyemo yokunyara kubwaterana na guchako mwaka senchira endonge. Na ndio serikali ilikuja na mpango ya multi agency ya kuleta vitengo vyote pamoja ili kuhakikishia wananchi usalama. Kwa hivyo sasa hivi tunahakikishia wananchi kwamba kutakuwepo na usalama na tunataka tu watii sheria na gari zisiendeshwe kwa kasi. Maafisa wetu wa trafiki pia watakuwa barabarani. All these officers you see assembled here behind me are retired police officers who retired honorably from the services of the police. That is, they were in regular police, some of them were in criminal investigation, some of them were intelligence, and GSU, CID. They are all members with various experience. We felt it cannot go to waste because these members are retired members but not tired in the head. As you look at them, as you see them, many of them, they look young.
Abanasiasa kurwase kaunti ya Kisiboni kubaboli ukane kingokora bale siasa chia basenchira yomurembe gotareta buraburu chinde chionse anakiriya abantu bagendrete kweroberia n'abanasiasa sobochori obonebole bosyo omugavana bwe kaunti ya Kisii James Ongoye ka ukwanire tukuliko igarachi bare maso muchebo songo nigaboli yomurembe kwanekiwa chinga kichiga cyomujega wesuguko inaigwa mogo ntayabimba mwelekeo. Mulikuwa mnaniuliza niwapatie mwelekeo. Mimi wacha niwaambie hivi. Ukiona mvua imenyesha, pahali inapita saa inapita na mchanga, inapita na vitu mingi. Unapata maji ambayo ingekuwa nyeupe iko chafu. Sasa vile mimi nimewaambia, mimi kama gavana yenu na nimekuwa gavana yenu sasa kushinda 9 years. Mimi nataka niwaambie kwamba hiyo maji ni naiangalia maji. Omongi na Janet, a wonderful lady. Tabaka ndara koba egumandre. Ono jirinde mangi ose ekerango ndara koba ona ndara kobe gavana. Ekia ninjede virgawa. Mutagonsa vera. Nsabera na tutembea pamoja. And your excellency, I want to guarantee you and assure you that hii mzingi ambao umetengeneza kwa hii serikali, vile umepanga serikali yako vizuri, mimi nitaendelea hivyo hivyo. Watu wa minda yani kurango sawa yani go mwiwe ngomore kule biamono sana. Omurai wense muskuru Kenyatta ali tukolia niga koletaro na koroto tokorosu wepara imanyakantura Nairobi highway eyo imanyakantana express highway okorwa kuruchinsemo cha Westlands kuikasa nsemo yegetigie chindegya JKI Jomo Kenyatta International Airport ebale eyo yechikilomita 272 nige irange koera asekili omurai wense muskuru Kenyatta atebire buna county ya Nairobi nigegenda tukanyana magendra anasoko igoro wechpara unomurikyo itwa mangana ya Janet Nyamwamu agotomanya. Omurai wense Uhuru Kenyatta narata epare nene ya expressway ari Nairobi na korora ase yaikire. Epare iyo nigere kilomita 252 na nigo yaisire koera. To ease also transport for our people who live in these areas. And the difference that is being occasioned by the road building, by the drainage being put in, by the sewage being put in, I do believe that within another 2 years, Nairobi will be a truly 21st century city, catering for its population in a positive manner and in a manner befitting our people. Uhuru niga koretare yo amono mwaziri wechpara James Macharia amona Mohamed Badi abubaisanikiwa na ipare iyo enene yemerowekano 5 So when it's all done, sir, we shall be having a dual carriage coming from Machakos Turnoff all the way to Mount Summit, a distance of 362 kilometers. Sir, because of your support, this has been possible, and we cannot thank you enough. Expressway eyeiga gusepare eyeiga enene nigo eagachire no bokonyi korwa ase serikali ya China na nekageire koera omutinyo gatatu omwaka ugocha. After it's finished in March, people will be taking 20 minutes only from the airport all the way to James Gishuru. We started this project exactly almost to date 1 year ago when we laid the first box girder. And today, 3 days earlier to 1 year, we are now laid the last one. And I am confident that with the kind of speed that they are moving at, the indicated date of March for completion of this road is bound to be met. Janet Nyamwamu, Ndizi TV. Biamono Janet Nyamwamu asorobo churwa senchira yoboy keranu maiga yekombe kyobo tukikia ino for track koralibuna osegote yabuna abakenya bange ase omujego gabo wesugu kumba bwate kende baguchike wakalia igobono ansemo ya menyukuro sorongoro gusibeso kinna ko ngane yokoboko nagoteba tibaro chingi bako gakolia uno muri kito obwamangana mayendemo Steven agotomanya. No nyechiteka chensa chigendrete gusukangene suguku ya Christmas no mwaka omuya
nigorire rigenderete kuraga bune suku yo mwaka uyu wikitwa rugunchuria no gukea kwa mochengo ye biashara na twarigiria aso mwaka uyu itakwetera na corona obia bainse mono na gwikira mwaka uyu iga ande bono gende to bainse no ane suku kweti ndo jinga eshere ne chebengi yabna yarko myaka ende ebintu byabaira amagori ari iguru mono no ebuna bono iga abantu bari kuria mandasi ndo jinga mbaji kurikia maguta bakoroseri ga kina akaenda iguru mono sukukwera ne bateme mechane menge kiagere corona ya twengera abuna ndo ando boda boda kobogori oroje squeeze okochigata yo monta rigori okuminga wa kukiego gukwana kumechi besa nchio ngone sukwe mbageje be different nelien kisi kujo mwako ne ngongwire sana ndo nyar kwari kan nyar kende gyonsi eturigiti no yanga te twagore no mwana twanyirigire rigo ogosoa kwa binyinyi bya COVID-19 ogokonga kwa bugima ogokina kwa magori ebintu ogonjereria kwenga kie chisemi chia bana ngati abiri baire abantu kweli na ase sugukweye bono igoro yesu gukoma ete bona abantu twararire nka corona ye yatoretere obokongu sana bono besenjiri ande biashara mbiri ande na anda abantu bane bachandegete mono igoro yechibese tochikominyoka gochya ntoro chikende bono rende abantu mbara bataka bange batabwati barabo bona ese bakominyoka gochi tubwate ese tokoni avocado yega iga lakini bono etokumetinga kibao cha konyora kende bali asengencho ya covid njatwira ni mega kibiashara na sento bwati atobwatenke tokominyorana ogosinyukonya kiresabu asengencho ntugwikisia abana baetu nande tuigore eskuru igo sana turigereretie school fees igoro ya esuguku ndorochi ngikere sana ne binte bimentete mono iganya kwa ebuna to tomenyata ama tukariye Christmas yo kware konyora bane bagutara bandu batara baji baburuka namo lakini bone sorie COVID-19 bana bari kuja kutoka ukoja konyora bane bagusieke runyumba babasa kosoka isiku kiagaraye ebinyinyi ebyo Serikali n'abantu bakugania okuyani go bono basabiru ko bainyora bali batabwati na bali babwate bike basange n'abande oyo bwata tigakonye maskini na era enjoy Christmas magega yogo soa kwa binyinyi bya COVID-19 no gwateka kwa binyinyi bya Omicron na machikaria maya bekiro gotanga okomera na kwa bantu abange niga bone go chikorekana buna esuku yo mwaka oyo teri go chigotwaro go chengero konge bune miaka ya etire Kinko ripoti ligeta seni kia Ndizi TV kuroiga sense moya nyakoe Elietaliane Ndemo Steven Biamuno Ndemo Steven hasorobochi rwa senchira yobwikira no moncho muligere na waboni igoro chinsemo chiri chia Moscow Russia na bwo nsemo chia Manila Philippines igotondo gwetela www.ndizitv.or.ke kwanyara gusanga amo na intensemeli mtandao Facebook na bwo nsemeli ya YouTube na bwo gotonyara buna Ndizi TV news nyora ikotokondo mutumo komoke tokwirana etokona nsemeli ya yobuncheria na Brian Sagini Sena gendra gotengera Ndizi TV. Moscow Russia Manila Philippines. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi.
Ndizi TV nigego kwarigania asenkwana ya bene yeyemo aseyemo yugo kwanera amagenderero imeyorogo nkorwo gusi asomogeni omonene arabyo mu waziri w'oburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i umuliki obutambe umusubati Susan Muchache na boigo n'umusolicitor general Ken Ogeto enkwane yiga nebe ritukulia lamisi kitalikia 23 umutienyo yo 12 umwaka uyo chinsa ibere kya butuko aiga Ndizi TV bwate tariki bwemanye igoro y'amagenderero imeyorogo nkorwo gusi. Omwancho omulina n'echinga kichinde chingiyango kwaligania atuyanyole buna atekerwa SMS obonchereria elitalia nem Brian sagini isena nonya ense ya Kenya gwako no mochando bw'ebinyinyi bya COVID-19 naguturubania chisekta chinyinge anene mono esekta y'ichisemi esekta y'obosombi na bwego esekta y'obonchereria nigo bona batenene b'obonchereria se county ya Kisii bakoragwa no mobisomo nene Ochwang Mengo besokeli tukiralia no gukwanero obonchereria se county yiga anene mono mwako yiga bwechiri wibe na 20 nomo Sara Nyarangi Ontita na roboti rwa senchera iyo boikerano. Omwaka o 2021 nigo kuno mono noborwaire bwa COVID-19 egento kiaremalia sekta y'obonchereria imeyense ya Kenya anene mono abonchereria kurwa sorogongo rwagusi. Chichiro cheito nchigendete ne biashara wa kini oborwaire mbwa majigo toirani maega but inde no mogoko nga abana biashara baito babwatiria machiko nane ntoranyora cases cia mang'ana COVID ya chichiro cheito kiara abantu baito mbabwatia machiko igo na nareko batainga ase una togendrete more variant ende yachire go batainga mogende ko bwatia machiko ekiagera congestion go bera chichiro nali abantu baito toranyare kogendera ekiara abantu babwata fingia no biashara na bikogendera nande gwikira bono iga buna bakubo bana batebire ntogendrete gasi chichiro twatemire gukora amaya ase tokunyara nonye oborero bwega bwacha bugatuturubania ntogendererete nonya nabo nigo abateneneri korwa sensemo y'obonchereria bancheranire ogokea kwebitoki asa bonchereria ase kurende batebire buna nigo obonia bugendererete na kwegenda buna obonchereria mbokine asa matuko arebosio ebiasara mbira netense ekere kuna kurumotenyo gatatu kane gocha lakini asa matuka bwangoiga byanyare kwa bikoira na una byarenge na nendo chabana biashara baito mbagenete kwegasa nande chichiro nchigendete bya asobwenge chichiro cheito twanyare kwa fast go sensitize abantu gento ngo gokanga bana biashara baito mbaranya no bokongubo bwa COVID ekiagera twajagete ko basoy mapema tokaba mache ekiare kere urero bogocha okanyora nga bayariganiri kiagera buna chikomit chonspi na bana biashara una nabatebye chine unga twatwale chikesi chigo tochanda igaba na biashara baito pongezi kiaramba nete kwerenda chingaki chemeyega erebosio nigo omobisomo nene asensemo y'obonchereria Mengo aganeiria abantu bonsi esugukwengia no mwako moya bwebisio ase boigo abonchereria korwagusi begenete buna mbache kwenyorera ebitoki na gokora omwaka o 2021 bareneki bakwegokeria akere abana biashara bana bonsi pi market committee chonsi pi se chabeta Christmas yekia bakeri no marembe naende bainyore bali bande batabwati oyo korakano bwata masiabere na orusie nusu okonyo yonde narali Christmas eri twakere Nyasaye ngambia mano naende mbabasa kweba ngakara toko chaka January abana batakire ko gande school moeba moragere morie stock yonse biye biashara kiana nimba taite chiro muna toko chaka after mwaka ro mwaka moya na batakire Christmas ikia no mwaka moya wa magendro na ande bwebisio Sara Nyarangi Ontita emesa y'obonchereria Mbiamono omoriko ito Sara Nyarangi Ontita asoroboti orukorwa asaba bisa abo bonchereria se county ya Kisii na kutikana na yumu mwancho morigeri magega yogo cha wechi county county ya Kisii nseboraiwa omoske James Ongwae nigo yaskere mutu anene mono ase sector iyo bonchereria gukwana asari kugore pale nene kuraso mocho bosongo ase nsemo ya Falcon uchaso mocho nyanjwa nigo Ongwae atabuna nigo abekire meroberio yokwene kyango sirabale sector iyo bonchereria se county ya Kisii
This particular municipality itself, it was declared a municipality in 2019, and we have a municipal board. And I brought in a very serious person, Jamil Shamji. Jamil was born here in Kisii, even if he's from Asian origin. He was born here in Kisii, born and bred here. And Mr. Jamil, together with your municipality, you know that I give you close to 500 million shillings every year to manage this municipality. Ladies and gentlemen, you know there are very many things that have been done here in the municipality. Knowing that we control 60% of the money market in the Nyanza region, we requested His Excellency the President to approve the Kenya Currency Collection Center here in Kisii, where we have about 25 financial institutions, banks and so on. And you know that we now have a central bank here. You know that we also have a mini state lodge here. You know that when I came in, even street lighting was a problem, but we now have a 24-hour economy in this particular municipality of ours. A town here, municipality in ito, na directly Ogembo municipality, Ogembo town nerebe municipality, omo area MCA no arenge gaiga. Tuakolile kelege ndo, and I think early sometime in January, February, Ogembo nerango ye declare municipality. Shukuru kwa sababu umetupatia municipal Ogembo, tunashukuru sana na tunajua at the end of the day na sisi tutafaidika vile Kisii imeendelea mzuri. Tunafurahia sana. Omwanchwa omurigiri nara ina kwariganiretie asemesa yobonchire chinsi chigense ya mabono margoba kuri nentarakora oyo mtu Vincent kero kuri pale yegoro ali skorale no mo ske James Maribongwae ikurwa sensemo ya bosonga sensemo ya Falcon kucha sensemo ya Nyancho kero kunyirigireri neche ekonye okomentara boyo gosira obonchire ya county ya Kisii lidanga ni Falcon inkai Falcon kwanza Falcon mwancho muri na sakuru Falcon ga amafuta nara ali bosongo kero kurugega kurwa senchire korogora kuru enchire to kurukurke KTRH para nero chimata liko bwata ni bona sigorwa ego chibwata ni chinyanjo direct chimumbo gali nero nsali nero asinegetsali korukuru KTRH ya bwata ni mpaka nyanjo numeta se elimu center moja elimu center bona maftana ala mparabali kana kuru kwa Falcon ala Falcon na alikoligia sabo asakoro kwa Falcon na alikoligia na acha nanya na Falcon inga yeli nde omurigereria amanye na Falcon inga yere inde twanyara kumanya na Falcon inga ngate bareria ne konyo bosombi anaba na boda boda bane bagonchoka na bantuka bacho kanyancho kwanyara yabera satambe kulinda ibare ne konye ne korra omugavana we county ya Kisii anyara gotebuna ase county ya Kisii ane muhimu cyobosongo oyigore kibara korengana naye otemira okorega siana mona se asensemo chipara mwancho muringo na ntori chikoraga chinse to chabona margoba ayuna yanda mange kurwa semesa iyo boncheri ubu ekero kuri oyo minto muhege ndongereke gochaga empeo ense chinse isatu korosyo chagre chinse biro baka ense chinse isatu chabona margoba umuligire ntate ngumanyibuna toko ndo mutumokomoke ko ndi chikoraga chinse ibere nkwira nanda semesa yiga ilutunyara ukwana mange ekero togo chikonyore nkwana Ensa Eyemo no muwaziri w'oburendo Dr. Fred Matiang'i abwasara nyaraga kubwatana no arabwateraniwe amo no omuriki nabo igotenta semeli yobocheno se omuriki Susan Muchache nabo no musilisa general solicitor general onyanja gatiye chigasi umo solicitor general asense ya Kenya nchirichi oyo nero konyara kwanda aseke kere serikali ebwateki na aseke gambiro nero gutumuchi gotenena kwa niaba ya serikali nabo igo nero kuligere bade meroberi kali ase office ya attorney general omakonya sa mangana ali administrative nabo igasali mangana yerichi ko mwanchi muririri barobote rungo charora asenchire wikran gose maujane ngole twara ya sole Eyemo Ensa Eyemo no yominto ninchenkoro kwa Vincent Nyanja tumera ni chinsebere katsokuligereria yu amo nayenda mangoli mwezi twabwatira na SMS ya mangana mba yanko bakirambia mono toro ndichikoraga chinsa ibere bye bye
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi